Takanna Mininnguaq Kleist aamma Frederik Elsner aallartitseqqaartuussapput, dommeriussaaq Hans Lyberth Ilulissaninngaanneersoq. Saava dommeriulluni Tom Sørensen Nuumminngaanneersoq. Taava sinaatungaani Hans Boasen Nuumminngaanneersoq, taavalu Jørgen Kongstad Qaqortuminngaanneersoq. Tassuuna Jens Frederik Nielsen siulliulluni saaverpoq, taamaalillunilu Mininnguaq Kleist akinerat ersersiut anilluni. Pissangagilaarpara ullumi Mads Nyvold unamminerlungaatsiarnera, eqqaamallugu, pissanganassaaq uani unamminermi kivissinnaassanersoq imminut. Mininnguarlu aamma Frederik Elsner sakkortungaatsiartukasiugami aallarluariaraangamik. Aamma unamminermi siuliini takoriikkatsinni aamma pissusaat sakkortoorujussuuvoq. Periarfissinneqariaraangamillu taamatut aamma sakkortungaatsiartumik sukkasoorsuarmik aalajanginiapallattartik. Arsaq sivisuallaarujussuarmik silaannarmiitinik ajorpaat. Taamaattoq aamma periarfissat siulliit atorlugit arsaq aalajangiiffigineqartarpoq. Maannakkut Frederik Elsner Mininnguaq Kleistilu siuaqqalaarput. 3-2. Pissanganassaaq Frederik Elsner uani nukissani immikkuullarissunik aallersinnaassanersoq ajorsarnikuulluni finalemi aatsaannguaq. Taavalu aamma nukippassuillu atornikuullugit. Ja. Uani immaqa innaatsorsuutigissavaa imaluunniit oqaluuserisimassavaa Miniup aallaqqaataani immaqa Mininnguup noqitsingaatsiarnissaa. Taamaalilluni unamminermi isersimaannarnissarput taamaalilluni aamma Mininnguaq aalajangiisinnaalluaqqissaarami aamma arsarnermik arsaaqqanik atuallaqqissuugami. Aammalu misilittagartuujulluni. Tassa Mininnguaq sakkortoorujussuarmik masserisarpoq taavalu inissiillaqqittorujussuulluni. Ja. Taavalu Frederik Elsner soorlu immaqa taktikkerinerullugu taamatut. Tassa uani takusinnaavarput minutsini siullerni Jens Frederik aamma piumassuseqartorujussuusoq qularnanngitsumik aamma taakkua guldmedaljit pingasut nukinni immikkuullarissunik aamma tunissutissaassagami. Anguniassaguni guldmedaljit pingasut taama oqaatiginiarlugu. Toqqallavillugu aamma Mininnguup Kleistip niitsi attuallallugu arsaq qummut ingerlaqqittoq. Mads Nyvold ingerlaannaq sualungaaneruraa aamma arsaq pissarsiarigatappat. Tassa naatsorsoruminaatsorujussuarsi taamaattoq. Tassa mixipajaarpoq aamma ukua Jens Frederik Mads Nyvold uani. Mads Nyvold isaaserlugu tunuarsimaarnerulaarluni arnatulli soorlu mixernermi taamatut nitseqqaani ilapajaaginnarlugu. Taava tassa isumaqatigiittassapput takusinnaasarput malillugu Jens Frederik Mads Nyvoldilu isumaqatigiittarput arsaq siumuussanerlugu imaluunniit siumut naatsumik imaluunniit qummut takisuumik. Naligiittorujussuullutik unamminiannguatsiarput. Oj. Sanaq unamminerat nuanneq uani. Takisooq, pikkunartoq, sukkasooq. Mads Nyborgip smashingaa. Milinnguaq Kleist. Illuatungaanut pisinngikkaa. Uani unamminermi aatsaat taama siuaqqatigilerput Jens Frederik Nielsen aamma Mads Nyvold. Pointimik ataatsimik marlunnilluunniit nikingaruusaarsinnarlutik. Takussavarput uani Jens Frederik uani massakkut 11-8-mik siuaqqapput. Tassa aatsaannguaq Jens Frederik servelernerani takusnaagaluarparput. Jens Frederik talimmi saammimminik ussersortoq suniarnerluni. Anartaa tulliani maluginialaassavarput sumut imaat ingerlanneraa. Tassa nillerqappaluttartut tusaaneqarsinnaasut tassaapput angutit inuusuttuaqqat finalerput tassaasut Jørgen Geisler, JBF Ilulissaninngaanneersoq, aamma Victor Langholst, B-67 Nuumminngaanneersoq. Naligiittorujussuugamik ukutulli aamma naligiitsigalutik unammigamik uku angutit iligiiaarneranni finalertutulli. Tassa alutornartarpoq Frederik Elsner pissusaa ilaannik baanimi taamatut eqqissiivilluni soorlumi sukkaatsuararsuarmik. Kisianni tassa arsamik atuareertarnini assut iluaqutigisarpaa. Arsaq anivoq. Pointit nikingassutaasut sisamaagaluarsinnarlutik maanna marluinnanngorput. Tassa aamma takusinnaasatsinnik uani Mads Nyvold pinerullugu imaat Frederik Elsner Milinnguaq Kleistillu saassussarput. Takussavarput uani servelerpaa Jens Frederik Nielsen, Mads Nyvold servelerpat qanoq ussersornersoq aajuna takuartaa assantiginini takinerlu imaattorpai ammoorpai. Tassa imaappoq qaammanissaartaa tulliani taamatut serveqqileruni tassa siornatungaaniittup timaanut saamiatungaanut inissillugu pinissaa. Arnat angutillu akuleriillutik unammineranni, unamminerliornini Mads Nyvold katassimannguatsiarpaa. Ja. Assinatusaarlutik Mads Nyvoldilu Jens Frederik Nielsenilu unammilluarput. Assinatusaarlutik arsat imatorsuaq ilungersuutigerujussuarnagit inissillattaalaaginnarlugit, maannakkut pointit pillattaapput. 14-11. Milinnguaq Kleist. Portunaajallammagu Jens Frederik ingerlaannaq illuatungaanut pisippaa. Takussavarput uani aamma massakkut. Assut akiulluarput, pisariseqqalaarput. Aap. Milinnguaq Kleist Frederik Elsnerilu maannakkut. Setsi aappaa allaanerujussuarmik ingerlariaannaavoq. Ja. Frederik Elsner Milinnguarlu misilittagartoqigamik Arlaat iluarsisiassat oqaluuseriaarunikkit allaanerusumik sætsit aappaa ingerlatiinnariaavaat. Maannakkut ajornakusoortorujussuanngorami pointinik arfinilinnik kinguaqqallutik. Jens Frederik Nielsen aamma Mads Nyvold 18-inik pointeqartut. Siullermiinngilara, Frederik Jensen Mads Nyvoldimit uani talerpiatungaani nikorfanerani, talerpiatungaani smashiisarluni. Maannakkut Jens Frederik Nielsen, Mads Nyvold 18-eraarput. Tassa maanna setbold. Setbold 20-14. 20-15. Tassa 21-15-imik ajugaapput Jens Frederik Nielsen aamma Mads Nyvold. Naatsorsuutigisimagaluarpara, sakkortunerulaarmik aamma pikkunarnerulaartumik unamminissaat. Tassa takusinnaasakka malillugu uani. Mininnguarlu Frederik Jensen uani. Isumaqatigiit ussersortupilussuullutik arlaatigut iliuuseqarniarlutik maannakkut ilungersorniarlutik. Uku assimi isigisagut tassaapput angutit inuusuttuaqqat U15-it ataasiakkaarneranni aana pissartanngortoq Victor Langholz B-67 Nuumminngaanneersoq. Ajugaaffigalugu Jørgen Geisler, JBF Ilulissaninngaanneersoq. Sætsit pingajuanni aatsaat 21-15-imik Victor Langholz ajugaavoq. Sætsit aappaat angutit inersimasut iligiiaarneranni finalemi aallartittussanngorpoq. Mads Nyvold aallartitseqqaartuuvoq. Tupatsitseriaraluarnera iluatsippallaanngilaq. Aap. Immaqa ingerlasiinnarsimasuunik taanna naatsunik servillattaaneq. Arsaq anisimanngilaq. Tassa Mads Nyvold arsaq iluatsillattaavai ualimmik naleqqiullugu. Aap. Arsaq inissillattaallugit. Ajornartorsiuteqarpallaarnani ingerlavoq maannakkut. Assut sakkortunaartarlugillu, nitsinoortarlugillu. Ja. Pigami assut arnat angutillu akulerillutik iligiiaarnerat naalliunnartorunarami. Ja. Suna tamarmi iluatsikkumajunnaavissoq. Arsamik aallartitseriarnini Mininnguaq Kleistip iluatsissimavaa. Aap. Killerpiarpiannguaniigunarami naanaangajavillugu. Tassa aamma uani Mininnguup qummuiallannerinnerinnaani aamma Jens Frederik inissippaa. 4-4. Taamali ingerlaannassuummik pikkunaaluunniarpoq anden sætimi. Aap. Aammalu. Tassa takusinnaasara malillunga Jens Frederik Elsnerip uani unammineq sukkatsinniarsaritippaat taamaalillutik aamma. Ajornannginnerusumik aamma sukkanerusumillu immaqa pigunik Mads Nyvold kukkutaarnerunissaa naatsorsuutigikannerlugu. Tamarmik maanna tallimaraarput. Oj. Kia periassaneraa. Jaa, nillartoorami Mininnguaq uani. Aap. Taavalu Frederik Elsner unilluni. 6-5. Tassalu unammersuarnerni unammineq kingullerpaaq maannakkut ingerlavoq, sinneri finalit maanna naammassereerput. Aa, iluatsippallaanngilaq, aatsaannguaq Mininnguup ajornartorsiutigigamiuk Jens Frederik servertarnini. Jens Frederik ingerlaannaq atuartaramiuk, taamaammat Frederik Elsner oqarfigaa Mininnguaq misigillugu qummut imaattoq takisuumik servissasoq. Iluatsinngikkaluarpaa kisianni ingerlaannaq aamma qummoorpallalaramikku. Jens Frederik tuini tigullattaalaarpaa maannakkut. Unamminerpassuanngormata immaqa qasulerneq malunnarsiartulaalersimavoq. Pisassaarpianngilaq Jens Frederik. Joo. Ullumi assut uani unamminermi arsaaqqat aalajangiiffiusassat pingaarutillit aalajangiillattaavai. Ukioq naavillunga assorsuaq sungusarluarnikuugami. Aap. Kakkaak. Tunissutisipput. Ja. Arsaq eqquiarpallaarlugu aamma. Aa, pikkunaq. Assut. Uani 11-9. Unillatsialaassapput. Kisianni malunnarpoq uani aamma anden sætimi ukua illuatungaaniittut Mads Nyvold, Jens Frederik Nielsenil ingerlalluarnerulaartut, piumassuseqarnerulaappalulaartut, illuatungaaniilli allaannginnami Mininnguarlu Kleist Frederik Elsnerilu immaqa sillimaffivallaanngilaat taamatut finalerlutik. Immaqa imatut, immaqa allaannginnami takusinnaasara malillugu ilimagiarpiarpianngikkaat ajugaasinnaanissarput uani. Tassa sætsit pingasut aqqusaarlugit Frederik Elsner aamma finaleqqagami, finaleqqammerami uggornartorujussuugunartumillu Frederik Elsneriulluni. Aap. 19-eqqallutik. 19 anaasoornikuullugit. Ja. Saa arsaq sukkallaarami. Assut. En, to, tre, uteqattaartarpoq. Dommeri qungasiaq qasulaartassaaq. Ja. Kaa uniullarmagu. Ingerlaannaq tassa 11-11. 9-11. Kinguaraluarsinnarlutik maannakkut angummateqqipput. Saa. Tamatumuuna piareereerluni. Takuamiuk ingerlaannaq qummut aallartut ingerlaannaq qummut pissereerluni smasherpaammut. Ja, kusanaq aamma Frederik Elster uani toqqallavillugu ingerlaannarluni aamma Minik Klaas malinnaaffigalugu ammooraa periarfissinngillugu Mads Nyvold. Tamatumuunakkut Frederik Elster, Minik Kleistili siuaqqasuulerput. Aap. Pointinik marlunnik kinguaqqalaaraluarsinnarlutik. Men Frederik Elster. Assut ajugaarusuppasilersimalluni assut. Aap. Maannakkut. Mininnguaq qiimmassaannavippaa. Oqaluffigiinnavillugu. Aamma illuatungaanilu Mads Nyvold persarigamikku kukkuseqattaartiliinnavillugu maannakkut. Iluatsillugu. 15-15. Kikkut kukkunikinnerussanersut. Sitsi appaani ataangiisuussanngorpoq. Tassa toqqallavillugu, tassa soorlu oqaasigereera uani malunnarami uani, unamminermi nikingassutaalaartartoq ajugaamassusermi aammalu iluatsitsillattaalaarneri. Tassaniikkami iluatsillattaalaarnerup maannamut, Jens Frederik Nielsenillu Mads Nyboldilu. Taamaalillutik aamma ukua pointit, ilungersorfiffiuallaanngitsut pointinnaffigilaarlugit illuatungaanilu taava, Frederik Elsnerilu Mininnguaq ilungersorujorujussuaqqaarluta aatsaat pointinik pinnattartut. Maannakkut Jens Frederik Nielsen Mads Nyborg pointinik pingasunik siuarput. 19 angussagunikkit arlaat suli pointinnaqqinngitsut. Pingaarutilerujussuarmik inissingajaavipput. Suli Mininnguaq Kleist Frederik Elsnerillu angumerisinnaallunarpaat. Jens Frederik nalornisuarami anilernersoq isersimaannarnersorluunniit. Tassali pointi ataasiinnanngorpoq. Pointinik pingasunik siuaqqalaaraluartut. Uu, qutsinaarlugu aamma Mininnguup imaattoq aallartippaa. Smassinngitsoq. Skannaarlugulu. Tassalu iluatsippaat. 18. Mininnguup qummoorpallaaraluaraa takussavarput qanoq Jens Frederik immaqa qummooqqissuat aamma qummoorpallaarlugu. Aap. Eqqoriakinnaraluarakku Mininnguup qummoornerussagaa qulaallugu Jens Frederik. Mininnguaq. Tassalu akisumik matchbolt. Sætter matchbolt. Ja. Tassa uani Mads Nyvold sætter matchbolt saavilerpoq. Mininnguaq Kleistimut. Piareersarpoq naatsumik. Frederik Elsner. Mininnguaq Kleistimut smasserlugu. Kusanaq. 19-20 massakkut. Frederik Elsner, Jens Frederikimut servicesooq. Pissanganassaaq Frederik Elsnerip suna taktik atussaneraa uani Jens Frederik iluatsitsiffigineqartarami servit. Taamaalilluni aamma aatsaannguaq iluatsitsiffigigaa aamma ingerlaannarluni Mads Nyvoldip Mininguaq Kleistimik uteqattaartoq iluatsillugu ammut smasheqattaaraa uteqattaartoq nakkalaatigut tallimassaani iluatsippaa taamaalillutillu ukioq manna badmintonimi nunatsinni pissartanngorniunnerit naggataarutaasumik unamminerni Jens Frederik Nielsen aamma Mads Nyvold pissartanngorput angutit iliikkaarneranni nummer 2-nngorlutik Frederik Elsner, Mininguaq Kleist aamma B-67-iminngaanneersut. Taamaalilluni aamma ukioq manna pissartanngorniunnerni badmintonimi arnani pingasoriarluni pissartanngortoq Pernille Lewinsky B-67-iminngaanneersoq aammalu Jens Frederik Nielsen B-67-iminngaanneersoq aamma pingasoriarluni aamma pissartanngorput. Uani unammineq imatorsuaq immaqa naatsorsuutigisatsinnik sakkortutigiunanngilaq ippassarmut takkusaagut naleqqiullugit. Ippassaq unamminerit malinnaaffigigatsigit assut sakkortupput, sakkortoorujussuarmillu unammeriaaseqarlutik. Tassami finalit allaanerusarput pissartanngorniutivinnerit allaasarlutik aammalu taamatut unammisaqattaarnerni malinnaaffigalugit assigiinngitsut periutsit atorneqartarput soorlu una aamma pissartanngorniunnermi aamma taamatut periuseqartoqarluni. En lukket fest. Og det er kun for deltagerne. Det starter klokken 1.00 i Godthåb Bryghus. Aajuku aatsaarluinnaq pissartanngortut, Jens Frederik Nielsen. Pingajussaa ullumikkut kuultinnattoq massakkorpiaq qanoq misigisimavit? Naluara nuann' ingasak tassa sinnattornikuunngilangaluunniit taama ingerlalluartigissallunga. Uunga unamminermi qanoq ilissi Maasilu piareersarsimavisi? Tassa immitsinnut oqaluutingaatsiarnikuuvugut ullaarli qanoq piareersimassanersugut. Misilittagullu amerlanerit iluatsittorujussuullutik qujanartumik. Vi skal lige have Mads Nyvold med. Mads, efter en knap så vellykket mixdobbelt her i herredoublen, hvordan havde du det lige før dobbeltfinalen? Ej, jeg var drønnervøs, fordi som du selv siger, så var det en kamp, hvor der slet ikke var noget, der virkede. Så det galt faktisk bare om at komme ind og få vasket den rigtig dårlige kamp af. Så egentlig kun det at tænke på at komme ind og forhåbentlig bare spille lidt badminton. Og det lykkedes heldigvis. Men hvad var oplægget til den her kamp, da I skulle spille mod Frederik Elsner og Mininguaq Kleist? Jamen, vi ved, at Frederik og Minik, de er rigtig gode til det flade spil, og de er drønfarlige, og vi har haft mange, mange utrolig gode, tætte træningskampe. Så egentlig oplægget fra Jens Frederik og mig, det var simpelthen bare at stoppe dem af hele tiden, og lade dem ikke komme i gang med det der, og sætte tempoet lidt ned, så det er dem, der skal arbejde for det. Ja. Hvordan har man det efter en knap så vellykket mixdobbeltfinale og så en dobbeltfinale, hvor det blev til guldmedalje? Altså, jeg har det rigtig godt lige nu, men hvis du havde spurgt mig for en time siden, så havde jeg haft det rigtig dårligt. Tillykke med guldmedaljen. Qujan. Mininguaq, tassa sætsit aappaanut naligiittorujussuugaluarpusi, suna aalajangiisuunnguatsiarpa? Tassa taakku eqqissisimanerusumik unammigamik. Taava uagut immaqa pissangavallaarnerput qeratavallaaratta. Taava tassa taanna aalajangiisuunnguatsiarpoq. Frederik, illit ullumikkut aamma pikkunartumik angutit ataasiakkaarneranni finalereerlutik, uani unamminermi timikkut qanoq inissisimasimavit? Ajunngikkaluarpoq. Kisianni malugigakkit Mininnguarlu ullumi allaanerusumik unammisugut. Sukanganerugatta eqqissinata. Immaqa taannaasimassooq taamaammat Jens Frederikkut eqqissisimasumik unammimmata angusaqarnerupput. Kisianni sapaatip-akunneri tulliani sungiusaqqilaarutit akiniaasuugut. Tassa ukiut ataaseq qaangiuppat nunatsinni pissartanngorniuttoqaqqittussaassaaq. Taamanikkussamut qanoq pilersaassavisi? Takussavarput, uanga 40-nik ukioqarpunga massakkut timia kigaallalaarnikuuvoq, takussavarput. Kisianni soorunami aasareerpoq aamma sungiusaqqilaarutit immaqa aallarteqqikkumaarput, takussavarput. Takussavarput. Frederikillimmi. Uanga 50 tikilerakkit. Naa, takussavarput qanoq ingerlassanersoq. Apeqqutaaq qanoq trænerluartiginersunga. Ja. Illuatungaa sølvinnannissamut. Qujanaq. Tassalu taamaalilluta suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi ulloq finalerfiusoq KNR-TV-minngaanniit malinnaaffigereerparput. Pissartanngortut aammalu uiminnattut allat pilluaqquagut angusaannik, qujanarlu ullumikkut malinnaaqatigigatsigut. Ukioq manna nunatsinni badmintonimi pissartanngorniunnermi dommerinut pikkorissaatitsinikuuvugut. Tassani Søren Bak Knudsen Danmarkiminngaanniit, inuit arfinillit nalligaattartaartinni.